muid an réamh ocail siimplí san íseanse, agus na rialacha a bhíon na gceist nuair a leanan ainm ocail a thosaíonn chonsanna. Leanan séimhú nuair is ionad áirithe a bhíon na gceist. Ní leanan séimhú na cásanna seo a leanas. Nuair is ionad generálta a bhíon na gceist, mud mar hampla. Nuair bhíon staid nó cúineal a gceist, conra chud a gás. Nuair is am a bhíon na gceist, maid an aber. Duna muid cleachta beganis na rialacha seo. Cheart séimhú a chur na focail idir lúbíní? Cad atá mháide? Cahanna bheith an cheochar mar siúil. Bei ma an chéad rud maidin. Tá árasán císam faoi láthair. Tá na hochracha ward na cisteanna.